Бисмиллагь, альгьамдулиллагь, ассаламу алейкум ва рагьматуллагь, къардашларым. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар. Сиз елни сёкмегиз деген. О Аллагьны буйругъу булан, Аллагьны буйругъун юрютедир. Тек Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къоркъунчлу еллер болгъан заманда, гючлю еллер болгъанда охуйгъан, Аллагьгъа тилейген дуасы болгъан. Муна шу дуа охугъуз. Гюнде етти керен эртен, етти керен ахшам охусагъыз, дагъы да яхшы болур. Аллагьумма, Есим Аллагь, инни асъалука, мен сенден тилеймен, хайрагьа, шу елни яхшылыгъын. Ва хайра ма фигьа, шунда бар да бар, шу елден болагъан бар да бар яхшылыкъланы. Бир-бирде елни яхшылыгъы бола чы дагъы. Ва хайра ма урсилат бигьи, не затгъа йиберилген буса да, шону бар да яхшылыкъларын. Ва аузу бика мин шарригьа, мен сени булан, Аллагь, сени булан сакъ боламан. Неге тюгюл эсе, елни йиберген Аллагь, о елни токътатып да болагъан Аллагь. О саялы, Есим Аллагь, шу елни яманлыгъындан сени булан сакъ боламан. Ва шарри ма фигьа, шу елни ичинде болагъан не яманлыкъ бар буса да, не ягъындан алгъанда, шо барындан да сакъ боламан. Ва шарри ма урсилат бигьи, дагъы не затгъа шу ел йиберилген буса, шону яманлыгъындан да сакъ боламан деп охуй болгъан. Аллагьу Таала, я Аллагь, этилген дуаны къабул этсин, я Аллагь. Гьар бир бусурман адамны балагьлардан сакъласын. Ахыратына зарал болагъан, дюньясына да зарал болагъан. Чыдамлыгъын да, сабурлугъун да Аллагь берсин биргелеге. Амин, амин, амин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.